Saluton, bonvenon alla nuova episodio di mia video serio. Do, oddio vi volas parole per uno e la mia tago del vorto della tago. Tio onestas de oddio sed tio esas eraro. Do erari gravas. Se no ne por culpigi la homoin. Sed giuste male eraroi estas miai maestroi por lerni. Do estas tre grave che ni eraras. Mi povas compreni kio misfunkciis en nia lernado. Do bonvolu preni la okazon trovi eraron por plibonigi vian lernadon de cio ain esperanton, yes, et ne nur pos esti io ain, vere. Do, la lia fero estas tio estas cone, ligita al tio cia maniere diri al alia homo che ri eraras. Do, estas politai kai mal politai kai anka un ne politai manieroi diri tion. Yes, mi biciclas tra la urbo. Do, mi simple diru che la grava fero estas la contexto kiel ofte okazas. Ah, attendo. Yes. La grava fero estas la contexto. Do. Se vi estas instruisto, vi havas ne nur la rajton, se eĉ la devon diri al viaj lernantoj kie ili eraras. Sed se temas pri samrangulo, kiel fari ĝin? Do, mia propono estas fari ĝin private. Gentile, eble iom ironie. Oni povas esti laca. Oni povas esti, ni diro, en la malgiusta tago por fari ion, sed la devo estas pli forta ol la volo kaj foje. Kaj ja, do, dependas de vi. Rigardo, kia bela. La vetero estas splenda. Kai no. Ja. Ech pli grave se la eraro estas kutima. Char mult probable la homo ne comprenis iun detalon, iun regulon. Do. Jen cio, kai mi lasas vin al Zamenhofa medito. Kai ni revenos poste gis la gis post pardonu post la yes, paroli kai bicicli estas mol facile, eh? Volas diri che anche o rigardi la strado straton corpo la voglio nu memori pri la giusta voglio do ja mi perdis la fadenon kiel ciam. Do, mi lasas vin alla Zamenhofa medito, kai poste la musico pian ludita de mia cara Paolo Ghiglione, kai poste mi saluto svin de nove. Cis la, resto con mi. Resto con mi. Bonvenon al mia nova Zamenhofa medito numero hoc. Hodiaŭ mi decidis preni el tiron el la unua revuo en la lingvo, la esperantisto.
kai la temo estas pri la manieroj de vastigado. Kai jes, tio ne estas eraro. Temas pri ĉefa articolo de la gazeto sendube verkita de Zamenhof mem. En 1891, kai mi lautlegos el tiron el punto 3, kiu trovigas rande de la fino de pagio naudec quar. Parolante pri nia lingvo, oni ciam devas proponadi ne accepti gin, sed aligi al gi. Oni devas paroli pri gi, ne kiel pri nova lingvo, kiu volas nun serci al si amicoin, sed kiel pri lingvo jam praktike existanta, disvastigianta, havanta jam multain adeptoin en diversai landoi, havanta jam suffice grandan literaturon ciem crescantan. La plei grandai teoriei laudoi sur la plei parton de la publico ne efficas tiel fructoporte kiel la racontoi pri successoi. Ni ne devas forgesi che, por la plei prudentai moralai predicoi della mondo, ciam restas absolute surda, sed rapide al flugas al vi la mondo, se gi vidas che vi havas successon. La medito kiun mi volas proponi al vi estas tio. Ĉu ni parolas pri peto blinde akcepti ion? Fidu je mi. Mi estas la profesoro, vi devas fidi. Tio estas eraro, laŭ Zamenhof. Li proponas aligi al io, kio estas existanta. Tio signifas ke vi havas pruvojn pri gi, pruvojn pri iu sukceso. Kaj li parolis en 1891. 91, ĉu vi komprenas? Pasis nur 4 jaroj ekde la lanĉo de la lingvo. 4 jaroj! Kaj ni ankoraŭ parolas pri teoriaj laŭdoj. Ne, parolu pri la vivo, parolu pri la realo, parolu pri la sperto. Kaj tio ne, tio estas ege grava. Ĉar tio estas sendepende de la temo de Esperanto. Pri iu ajn afero, laŭ mi, estas grave che oni ofertu aligion, ne petu accepton. Cia accepton postulas, accepto postulas blindan fidon je io. Cai precise je la parolanto. Vi devas fidi je la parolanto. Yes, quelc foie vi povas tion fari, sed laŭ mia sperto, tion oni faras tro ofte. Tio estas, ni diru, la lasta ŝanco, kion oni povas diri. Kompreneble se temas pri samranguloj, KTP. Mi ne parolas pri didaktikaj kuntekstoj. Do, jen ĉio. Dankon pro via atento. Mi esperas revidi vin morgaŭ kaj kiel ĉiam antaŭen senfine.
Jeni denove. Antau ol duona mastei vin. Mi desiras diri al vi ion nome ne maltrafu la morgauan episodon. Kial? Char morgau estos gravai annonsoi pri la estontezo de la videoserio. Yes! Do restu con mi, attendo la morgauan episodon kai spectu gin. Duona masteon al viciui kai gis morgau.